Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu atu labele hakfodak ho indeks liberdade imprensa husi 10 sa'e ba 20, tanba nasaun barak mós númeru dook liu Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, iha mundu, Primeiru-Ministru la temi nasaun ne'ebé mak liberdade imprensa boot liu Timor-Leste. Maibé nasaun barak mós liberdade imprensa maka'as liu Timor. Mas Timor-Leste númeru 20. Ne'e ka lae? Ya, tun husi 7 ka 17 ba tiha 20. Uau! Mas Fransa, númeru 21, tuir ita. Grã-Bretanha, UK, 23. Espanha, 30. Áustria, 32. Austrália, 39. Itália, 46. Estados Unidos, 55. Iha limite ne'e okos. Ne'ebé balu preokupa, oi, kala governu halo netik, halo tiha ona buat ruma, proibe ona, imprensa labele kritika governu, ne'e mak buat ne'e tun tiha, koitadu. Sira be kritika ne'e, dehan ba sira, imi mak hasai buat sira-ne'e hotu. Iha CPLP, Portugal, númeru 7. Timor-Leste, númeru 20. Cabo Verde, 41. Brasil, 82. Guiné-Bissau, 92. Angola, 104. Moçambique, 105. Guiné Equatorial, 127. Ita la di'ak liu. Mas ita be atu dehan katak, Emerenciana Pinto, STL News.